Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos un manera cu ta maestro den volleyball aki den Nos ta referiendo na señor Percy Felipa cu kende nos lo bay combersa awe riba specificamente volleyball. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu Percy Felipa. Televidente, danki pa keda huntu ku nos asuntu ku señor Percy Felipa. Percy, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi di televidentesnan. Hermano, volleyball ta den bo sanger y ainda bo ta bezig. Konta nos di esaki. Kiko bo ta hasiendo awor aki ku volleyball? Volleyball, actualmente mi ta, mi a wordo nombra bondscoach pa Aruba Volleyball Association. Mi ta encarga cu e seleccionnan indoor, cual nos ta trahando riba djele. Tambe a base di esey mi ta yuda na scolnan tambe. Actualmente mi tin e scol di Brazil. Anto mi a priminti Fer Bonifacius ku mi lo ta bek ku nan. Mi ta un kargando speransa ku e siman aki mi ta keda kla ku mi por kuminsá duna nan un man tambe. Fuera di esei mi ta yudando na Savaneta, na sentro di bario Savaneta tur djarason. I mi tin mi mesun ekipo nan ku nos ta partisipá den kampionato nashonal di Aruba ku nel. Wow, Hopi, hopi, hopi kos. Tende? Kon hopi disiplina, kon hopi disiplina ta hunga un ròl den vòleibòl? Um, hopi. E ta hopi mas ku hopi hende ta kere. Um, den tur deporte, Claret, ku nan a hasi un test, un IQ test ku nele, vòleibòl a sali e number uno. Serio? Serio. Ke men, e ta e ta un deporte ku si bo ke logra den djele, bo mester ta un hende hopi disipliná pa bo por logra. Pasobra tur loke ku bo tin ku hasi, manera mi ta proba hasié pa hende por komprondé, tur bo reakshonnan tin ku tuma lugá den fraksi van sekonde. Un tin nada ku bo ta haña chèns di pensa mas ku un, na mi no hasié muchu cosa, mas ku sinku sekònde pa bo bin na un solushon p'e. Basicamente short management time, short time management bo mester tin kos bon dominá. Korekto. Na mi duna un ehèmpel di loke hopi atleta gusta. Hopi atleta gusta spike. Of smash, kon kon ku bo ke ponele. Bo tin ku tin un reakshon pa kore, bula, visualisá unda bo ta bai dal e bala, anto ora tur esei tin ku tuma lugá ainda bo tin ku hasi kontak ku e bala. I tur eseinan ta pasa den un término di bo por bisa ménos ku tres sekònde. Split of a second ku ta pasa. Por esaki ku tambe mi ta kòrda, mi entrevista mi ta kòrda ku ken nos tabata tin, nan ta bisa mi, mi ta bai menshoná nòmber di Chico. Chico tabata tin algo, segun e ta unico tabata tin el, ora e bay halto, ora e ta bay smash, na ultimo momento ainda e por a dirigi e bala unda ke kier. Korekto. Korekto. I tambe ta un kunst. Mi, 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 ma, ma lanta den Chico su um, Su kurá. Karera meimei pa final. Nos hunga hopi aña kontra otro. Ora ku amo a subi hunga kontra Chico mi ta tin diesinku aña. Wow. I Chico ta di e grandinan kaba e ora. Chico ta un di e grandinan. Chico tabata un di e pokonan, manera mi a komprendé, ku a hunga vòlibòl profeshonal Na Puerto Rico. pafó di Aruba. Sí, na Puerto Rico ta basa. Tende, kondishon físiko tambe ta importante. Kon bo ta prepará un tim físikamente? Konta mi. Spesialmente pa vòli, ha? Bam, e no ta diferensiá fe ningun otro deporte. E úniko kos ku vòlibòl a bira ta hasi diferente, nan bo bo preparashon ta bai sam sam ku bo téknika. Ok. Ok. Dikon? Pasobra nan dos ta keda wòrdu hasí konstantemente. No, pero un di nan ta determiná kon leu ku ta yega ku e otro. Sí, pasobra e tin ku sòru pa bo tambe bo resistensia tambe ta krese. Ok. Ta p'esei ami tin algu ku ami sí ta keda mantené komo coach den mi trainingnan ta kore distansia largu òf landa. Pasobra ta dos kos ku. Kua ta mihó pa vòlibòl, e korementu òf e landamentu? Tur dos. Tur dos? Sigur sigur tur dos, si. Wow. Tur dos. Bo sa un punto tambe ku ku bo a ripará ku bo tin ku trenta e bulamentu haltu. Bo por traine, korekto? Korekto, bo ta traine. Ya, esei bo por hasiel, mi por hasié ku bo den training, bo por hasié bo so na kas. Ya, un ta tur loke ku bo ta hasi den bo training ta einan so bo tin ku dependé na dje. Manera awor ki mi a kabi duna un un speech na sierto atletanan, mi di ku nan wak, meskos ku na skol bo tin huiswerk, volleyball, ser atleta tambe tin huiswerk. Tin kosnan ku bo por hasi pafó di bo training ku bo por mehorá bo mes. I hopi bia mi ta usa ami mes komo ehèmpel, mi tabata un atleta ta train shete bia pa siman. I dia ku mi tim ta train, mi ta train dos bia. Anto tur esei nan a yuda ku mi a yega komo atleta hopi leu den bida. Ya. Anto mi ta buska manera pa. Bo tabata bula halto? Sorry. Ami si. Mi tabata donk, Claret. Oh, ok, si bo ta donk, ta bisa mi tur kos kaba. Televidente, laga nos un time out kortiko asina ke nos bibia nos di pas ku Percy Felipa. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Danki pa keda huntu ku nos, nos huntu ku señor Percy Felipa. Percy, m'a menshoná bo nòmber wòrdu, bo sa Kapan Tromp, i sa tempu e ta train basketbòl, un di e bon basketbolista ku Aruba konosé. E tabata train ku peso na su na su na su waist i na su pianan, pa e bula mas haltu. Entonces ora di wega, di mes e ta bai haltu, bo ta komprende? Esei tambe ta konta pa vòleibòl? Korekto. Ami tabata usa na mesun kos, despues m'a wòrdu rekomendá pa no usa na ènkel, pasobra Ora ku bo ta bula, e splikashon ku maya ta ku e peso ta keda abou i e ta rèk for di bo rudia bai abou. Anto yori mi a kuminsá usa esun na mi sintura òf mi a yega asina leu ku mi a laga un kosedó kose un jacket bieu di mi ku yen kanal, anto mi tata ta gusta piska. Anto ki mi tabata hasi? Ku esun lotnan yena den tur e grufnan. Anto mi ta bai train ku nel. E koki di historia. Anto p'esei mi ta bisa bene, mi tabata bula kori be nèt di 2:43 mi kabes ta pasa nèt. Ma e haña bala den kabes ta blòk. pero pasobra mi tabata tin ku dobla mi kabes over pa e bala dal den mi kabes parti ariba. Hesus. Wak, Pero esei, eseinan ta trainingnan klaret ku mi no ta ta hasi durante training ku mi tim. Ta trainingnan ku mi ta ta hasi riba mi mes, pafó di training. E ta importante pues pa bo si bo ke bira un bon hugadó di volleyball, train bo mes, bo mes na fuera di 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 trainingnan ku tin na kas. I esei bo ta duna instrukshon E tambe? disiplina propio ta hopi grandi. Si bo ke logra, bo mester tin un disiplina propio. Ya, anto asina bo ta logra. Ku hende ta bisa mi di di si nan por bai gym. Mi ta rekomendá tur atleta bai gym, pero purba di haña un trainingsplan ku ta benefisiá e deporte di vòli. Bai gym riba su mes, sorry, mi no ta mira yudansa. Ma wak hopi atleta den lugá i nan bai dilanti den nan bulada, nan a bai atras. Bo sa, bo sa, si bo no tin e guia, si bo no tin, si bo no tin e guia propio, profesional, bo ta bai atras. Korekto, korekto. Wow. Tende, nutrishon, e ta konta den volleyball? Sigur ku si. Sigur, sigur ku si. Bo mester ta un atleta, wak, pa mi e no ta volleyball so, pero un atleta mester por kome na ora. Un atleta mester por gasta algo kada dos, tres ora. E mester por kome su kuminda grandinan na tempu. Ya. No, no, no kere hopi di nos ser humanonan ta bira gordo pasobra nan ta bisa kome ménos posibel ta tene bo flaku. No ta bèrdat. Bo kome ménos ora bo ta daña bo bo sistema metabóliko. Ya. Anto e e tur eseinan ta kousa ku nos ta bira sobrepeso òf nos ta bira muchu flaku. Tende, un pregunta, esaki ta pa bo komo coach. Nos ta sakando lo máksimo for for di nos hugadornan di vòleibòl físikamente? Pa loke nan ta awor aki, si mi kuele di loke mi a kabi wak di e kampionato di ava, no. Mi ta haña nos ta bou di 50%. Uh! Uh! E ta tiki. Si, pa, pa, pa ku selekshon ta bai tin un, un, un challenge hopi grandi pa nos awor aki. Pa logra pone nan físikamente kaminda nan ta i no e seiso e parti pa hasi nan kompetitivo tambe ta grandi. Paso nos akinan Si nos yunan, unda mi ta generalisá un ratu, no tin e chèns pa logra gana plaka, nos komo mayor ta djis laga e mucha bai pa e partisipá. Siento pa bo haña un mucha pa e kompetí, kompetí, e mester por kompetí riba su mes kaba. Ya, anto esei ta kuminsá for di skol. Kompetí pa logra sifranan mas haltu den nan edukashon. Kompetí pa bo por ta e mihó atleta. Kompetí pa bo por yuda karga bo ekipo pa gana. E palabra kompetí hopi hende ke us'é, pero nan no ta komprondé ku e ta un parti ku bo tin ku entrená e persona mentalmente pa e sali padilanti. Wow, bo a toka un punto hopi importante tambe, e preparashon mental. Riba kiko lo abo lo konsentrá riba e preparashon mental? Ami, mi ta hasiende, manera mi a kaba di splika, pone e muchanan konsiente di kompará kiko ku loke nan ta hasiendo. Ok, mi komprendé bo, mi komprendé bo. Televidente, nos ta kontento pa sa por risibi Felipe awe. Basta kos a ser poní akinan i nos a gusta foral e último splikashon. Kompetí na skol, wak pa bo ta mihó. No wak pa bo ta Net goed, no, wak pa bo ta mihó. Kompetí un kual deporte ku bo ta hasi, si ta vòlibòl, wak pa bo ta mihó hugadó di vòlibòl, bo ta mihó atakante, bo ta mihó defensa, bo ta blòk mihó, bo ta bula mas altu ku tur hende. Esei ta e espíritu ku mester biba den un atleta ku ke ku ke yega leu den den mundu di deporte awe. Televidente ke honor awe, nos tabatin nos gran amigo Percy Felipe. Percy, masha masha danki pa e informashon ku bo ta nos awe ku ta hopi hopi balioso mes. Thank you brother. Hopi éxito ku bo trabou di bondscoach.